bai chwng twi. Ompi Vlog ni YTF through tei chwng tini Twisilong Baromi kamini Phola Kwthar mama jaga o twi bagan bai phailaijak. Chini aro sokpaijak District Organizing Secretary Olendro Molsom. Tai Ompi Vlog ni YTF ni members rok. Tabuk chwng 2 kilometer moton chwng twi balwi phaijak. YTF rok twi baljak ni jotono mangpili phunukdi. Hambai jotono chini Ompi block under ni Twidu sector ni chwng YTF rok, tei Ompi block ni YTF rok, hwnkhe chini district level ni YTF rok joto chwng oro phai sok phaijak. Kaisa Phola Kwthar mama jaga o chwng twi ri phaijak, borok oro berai twi ni bagwi jwngjal kwlaijak, supply bo kaham khe sok phaiya, supply phaimani ekdom kom, borok twi nwngnani bagwi belai osubida, boni bagwi chwng chini bubagra bai dagijakma bai chwng joto youth rok phai sok phaijak, chini district ni cashier phai sok phaijak, chini Prandon Jamatia, tai chini block ni phai sok phaijak Sagor Debbarma, block secretary, hwnkhe chini joto chini Ompi block YTF ni member rok sok phaijak, hwnkhe jotono hambai, hwnkhe chwng oro chwng twi ri phaikha, 40 plus can ri phaikha, hwnkhe chwng gari bo sok phaiya oro, chwng khub chini YTF rok active wngmani bagwi, bubagrani je dagimani omono chwng asa khai chwng chini youth rokno chwng no asa khai bobo chwngno dagikha, chwng bo chwng khud bo twi can no chwng balwi twi phaikha, romdi 2 kilometer moto nwngnai lama kwrwi, kunu lamani bebosta kwrwi khe omo, tabuk chwng jotono o twi can no chwng khoroksa khoroksa chwng balwi no phaio, jotono chini youth rok kha srangjak, bubagrani dagimung bai joto jagao chwng je jaga twi ni jwngjalo kwlaijak o jagano chwng chubanani bagwi ready chini YTF rok. Hwnkhe chini lamani bagwi bo chwng oro belai jwngjal kwlaijak, o lamani teibo chwng tabuk uansuklai tongo. Asa khe bwskangni sapta rogono chwng tabuk o Phola Kwthar je manman jaga jora chwng oro NBCC road to je omo jora o Phola Kwthar manma jora chwng tabuk lama sok rwnai chwng YTF rok omo chwng saktharwi tongo, bwskangni sapta ono o lama bo sok phainai. Tongya kho tong. Please. Hambai, norokno ang hambai rwo Kaitorni mung tei o kokno ang kisa sanmani twmani koimani. Oro kotokoli bosor ang chwng khlaikha, prai oro 14 bosor porjonto khlaikha. Omo tei twi waisa phano rinai kwrwi. Party phano kwbangma sokphaikha, lama phano, lama bo rinai rinai, current bo rinai rinai, hwnkhe chwng kono mote current to kono mote mankha, to phano omo tei uansuknai kwrwi, ang bagwi chini bubagra ni bagwi uansukmani bagwi bini thani bo Kaitorni mungtwi ang o.